semoga kita hadiahkan buat penghulu alam semesta, pembawa risalah agama yang mulia, yang telah mengeluarkan kita dari alam gelap gulita kepada alam yang terang bercahaya. Mudah-mudahan dengan asbab kita memperbanyak selawat kepadanya, insyaallah di yaumil akhir syafaatnya juga yang kita terima. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat cincin, tuan-tuan dan puan-puan, izinkan kami menyapa juga dalam bahasa adat sebagaimana dikatakan oleh orang tua-tua, yang kecil tak bersebut nama, yang besar tak berhimbaukan gelar, yang raja dengan daulatnya, yang datuk dengan kuasanya, yang dubalang kuat kuasa, yang penghulu dengan hulunya, yang alim berkitabullah, yang cerdik dengan pandainya, yang tua dengan tuahnya, yang muda dengan takahnya. Orang tua-tua juga mengatakan yang berdaulat memberi tuah, yang alim pemukung syarak, yang adat pemukung hidup, yang cerdik penyambung lidah, yang berani pelapis dada, yang tua punca amanah. Kabarlah bendang ke langit, beritalah rebak ke bumi, isi-isiklah berbunyi, yang ianglah mengiang, bisik-bisiklah merisik. Pertama sekali izinkan kami atas nama rombongan yang datang menyampaikan tinggi-tinggi pokok selasih tumbuh dekat pohon cempaka. Kami mengaturkan beribu-ribu terima kasih telah disambut begini rupa. Disambut dengan muka yang jernih, diterima dengan hati yang lapang, disediakan dengan tempat duduk yang belum pernah kami dudukkan. Entahkan kami tersalah adab, entahkan kami tersalah adab. Mungkin yang tua bumi dipijak, situ pula sampah diserak. Datang banjir, air meleak, ibu di rumah mengemas bersegak apa, terlonjak-lonjak, barang di rumah habis bersegak. Itu yang tak sedapnya. Ada lagi di mana bumi dipijak, kadang di situ pula tanah dikapling. Datang seketu menyelesaikan surat kepala bening. Yang dasar lagi macam di Aceh, di mana bumi dipijak, situ pula hutan ditebang. Datang tsunami, awak lagi lintang bukang. Ada yang campak ke dalam jurang, ada mati di pitongkang. Ini dasar ini. Jadi seelok-eloknya di mana bumi pijak, situ langit junjung. Baik Bapak Ibu, cincin, tuan-tuan dan puan-puan, tinggi-tinggi pokokku ini banyak tumbuh di atas temuran. Mewakili yang datang, saya penamo saya ini didampingi Pak Ahmad Said dan Pak Kamran. Dengan ini cuma satu, biar aja lah saya yang bercakap. Memang sedap ikan siakap, tidak sama ikan tuna. Kenapa hanya saya yang bercakap sekarang musim corona? Jadi mic tak boleh ditukar-tukar. Baik Bapak Ibu, cincin, tuan-tuan dan puan-puan, kena masa berlalu, waktu berjalan, masih banyak acara nak kita buat. Kita persingkat saja Pak, atau tua-tua tinggi-tinggi sepokok pulai itu dekat sebuah ini. Sebelum hajat sama dicurai, rasanya duduk kita sama-sama ke sini. Kan itu. Sambil menjelaskan di mana kami ini datang. Dengan Pak Isnaini tadi Iya, saya ini. Hampir sama ujungnya. Jadi begini Pak Isnaini. Tempat Sungai Paning bersudut 4, ada Melayu juga yang kami buat. Andai isi di dalam itu kuranglah syarat, mohon jangan dikeji, jangan diumpat. Sebab Pak Ahmad ini semalam dah usahakan ke laut sampai ke darat, menyeberang juga ke Pulau Rupat, nak minjam di sana dengan pemuka adat. Kata pemuka adat juga datang sudah terlambat. Tolong sambut agak cepat. Tempat Sungai Paning ini tak tahu berat. Allahumma salli ala Muhammad. Cincin permata batu jelima di Puan Selat Melaka, tempat si Puan Setima, nanti sama-sama kita buka, sama-sama pula kita rasa. Apa tanda si pokok kayu batang bercabang berbuku-buku, apa tanda adat Melayu, tempat si datang di pangku. Pokoknya si kayu adat dibuat jenang kampung dahulu, tempat si ini budaya adat, si Pinang nanti sama-sama kita jamahkan terlebih dahulu. Sungguh cantik bunga kemuning, tidaklah sama si bunga petai. Ini kalau tempat kami ini berwarna kuning, ini tak ada hubungannya dengan partai. Kapak perlukan si pokok ni nak menabang si pokok dan sesuatu tempat sih sekali gua tolong dimakan. Di dalam tempat sih ini untuk menyatukan tali asih dalam 11 Pinang beri baik dikenang-kenang dan seculik kapur menunjukkan hati yang jujur dalam tembakau secawan untuk bukan tali kekerabaan dan persaudaraan. Ambil kapak bawa ke hutan nak menebang kayu meranti, sebuah tempat yang Tuhan silakan. Saya timbul dengan senang hati. Memang sedap buah duku, daunnya pula campak ke tanah. Kata Tuhan tadi tempat harus di pangku, ngapa boleh tak di bawah? Jalan-jalan pematang sawah tidak sama pematang duku. Kenapa saya letak tempat di bawah? Kerana saya nak serahkan tempat saya kepada Tuhan. Oh begitu. Baik, berarti sesama kita buka Tuhan.
kepala botak pemain sulap pesulap itu kepala lancip tiap awak nampak sama-sama lengkap ada pinang pun ada kacip. Betul. Semua anak Cina menjual tahu dijual di waktu petang. Kalau boleh saya nak tahu kenapa susun si tuan terlentang. Buah pini masak di batang rasa manis langsung dimakan. Kenapa sih kami terlentang? Menurut adat itulah tanda orang perempuan. Jalan-jalan di Pegalan ini sehingga sekejap rumah Pak Akub kalau saya tengok kampung sini dah lah kecil langsung dah terungkup. Kalau tuanku mah Pak Akub ikan sayur radis kaki kenapa susun si kami itu terungkup itu bukan tanu laki-laki tapi menurut adat zaman bahari. Jadi tak ada terungkup di perempuan, tak ada terlentang tak ada terungkup ke laki, tak ada terlentang ke perempuan. Sebab kalau kita arahkan ke sana tak elok bunyinya kan gitu. Jadi perempuan itu terlentang lah ke jodoh gitu. Di Bakau pernah mencari ikan kepiting. Kalau saya tengok kamu di Bakau kenapa pula saya menempuhin. Oh begitu tuan. Tepang bakau dibuat gasing dimain budak anak pak ni. Agak kesing kamu di tembakau itu nama tembakau warni. Tembakau warni itu bentuk tak elok tapi harganya mahal, rasanya sedap. Bakau di tepi pantai. Akhirnya juga kami dalam tepak tuan punya tembakau. Kenapa pula berderai-derai? Jalan-jalan di tepi Bakau anak mampai si besar kamu berderai pula yang punya tembakau kena tembakau yang lama. Oh disimpan saking lama. Berarti menunggu awak dari dulu lagi orang ni. Dari Dumai pergi Singapura, naik pula memakai tongkang. Heran juga kami nengok tuan punya kapur, ngapa pula keras berdengkang. Banyak orang membeli kudu dengan nanas. Kenapa pula kau berdengkang kau punya kapur? Karena dalam seminggu nanti cara tamang panas. So, gitu, tak salah lagi tuan. Satu lagi tuan nak tanya. Banyak orang pergi ke Pinang jalan pula berkelok-kelok dalam tempat tuan lengkap dengan Pinang. Kami tengok ngapa sedikit berkapuk. Kita tak mencaci dia bertanya. Kalau Pinang dekat di Jolok dekat dengan Gelamo. Kenapa pula Pinang kami dibentuk di berkapuk? Karena sudah diambil sekian lama. Memang mesti bawa orang ni. Siapa dulu Pak? Kamu tahu Pak Syed? Buah dedak, buahnya itu pulau dedak, buat dalam manjat, si pokok macam, Pinang si itu anda saya santap, rasanya pula bukan sedap, alang kepalang sampai mengusuk ke dalam tulang. Masya Allah. Cuma kalau boleh kami bertanya tuan. Ini kata Pak kami si Pinang apa? Pinang ada di dalam buan, sirih susun lipat-lipat. Pinang si kami kaputuan akan makan, mengapa wasu tak tahu kan? Jalan-jalan Pangkalan ini sehingga sekejap rumah Pak Sukron. Kenapa kalian kapunya sige kena dikutip tepi kuburan? Masya Allah. Kalau tuan begitu megat, bekal ikan beranak. Biasa kalau tumbuh dekat tepi kuburan itu rasanya tak tahu lama. Baik Pak Isna ini masa berlalu waktu berjalan budak-budak menutup tingkap kerana sudah ada petang hari. Nampaknya sini sudah sama disantap. Izinkan hajat kami nak kami sampaikan pada hari ini. Jadi begini Pak Isna ini dari Sungai Pak Ning kami datang ke tempat tuan kami bertandang membawa hajat seekor kumbang. Hendak hinggap di bunga yang kembang. Datangnya kami berombongan panjang. Ada yang kecil, ada yang sedang, ada yang pendek, ada yang tonjang. Ada hidung mancung, tak ada pula hidung kembang. Ada kulit putih, ada yang sawo matang. Ada pula gigi yang tinggal dua batang. Itu pula goyang-goyang. Jadi datangnya kami berkawan-kawan. Ada maksud serta tujuan. Kena mendapat kabar dari lahdiran. Konon di rumah petuahnya ada sekuntum bunga indah cantik rupawan. Kalau memang hajat kami diizinkan Tuhan, bunga tersebut hendak kami suntingkan. Kelak nak kami jadikan pula hiasan di taman.
Karena kemanakan kami yang laki-laki itu tak sanggup lagi hidup sendirian. Apatah lagi sekarang selalu itu di lantai ada hujan. Dia tidur malam mengelatuk kedinginan. Makanya kami datang ke tempat Tuhan nak mencari selimut yang ada kaki, ada tangan. Karena kami dah jumpa dengan perwakilan kepada kami, tolong diberitahu. Kalau Tuhan nanti setuju barang yang kami bawa, nak kami serahkan satu persatu. Tapi kalau Tuhan tak setuju, ini duit yang ada ni kami bawa untuk modal malam minggu. Itulah kata-kata kami terlebih dahulu. Tuan Putri turun ke jalan nak membeli sebuah saga. Kepada kami tolong jelaskan kembang yang jadi idaman itu siapa? Kerana di rumah terlalu banyak kembang. Ada kembang yang bau koncok, ada kembang yang masih kembang, ada juga kembang yang sudah lesut. Nanti salah kasih pula masuk juga dengan kembang yang di rumah. Kalau Tuhan beli kasut banyak jual pasar. Kami hari datang ni tak mau yang dah lesut, kami nak yang segar. Jadi begini Tuhan saya. Banyak orang sarapan pagi lauknya pula ikan sardin. Yang kami hajat bernama Andi Dwi Oktasari, anak dari Tuan Haji Hasanuddin. Haji Andi Hasanuddin. Ambillah penyuluh bulan purnama terang cahaya. Kalaulah begitu nama yang Tuhan jelaskan tidak salah, itulah dia orangnya. Alhamdulillah. Jadi macam mana ni diterima? Kalau kata orang tu dulu mengembangkan baik di tengah jalan, berlari-lari di waktu hujan. Kalau tapak tangan kecil kami tadahkan, apalagi nyiu yang kami berikan. Oh begitu. Jadi tak perlu Tuhan tanya siapa yang datang ni. Tanya lagi. Tak begitu. Tapi Tuhan dah jelas saja. Jadi sebetulnya boleh juga kami beritahu. Pura-pura dalam perahu. Pura-pura tidak tahu. Baiklah, kalau Tuhan dah tahu. Jadi yang datang ni nama anak kami adalah Adli Ahmad, anak dari Tuan Ahmad Mauladi. Jadi saya datang ni cuma mewakili kan itu. Jadi endang-endang padi di ladang banyak antahnya. Kalau kami datang hendak meminang, apa pula syarat-syaratnya? Bukan belanak sembarang belanak Tuhan kepada panjang. Ini bukan kehendak sama kehendak Tuhan ini datang meminang. Jadi kalau ditanya apa syaratnya, kalau hendak mencari pinang dicari berkalian-kalian. Ini kalau biasanya adat meminang, yang pertama adalah cincin. Salah dalam siap. Jadi kalau boleh saya buat sampiran. Kalaulah Tuan ke Bukit Jin, ke kanan Jalan Gau, ini kami ada bawah sebentuk cincin, tanda pinangan kami sudah Tuan terima. Tandanya tanda masin, walaupun kecil mantap juga setimah sebentuk cincin. Apa kini juga dijadikan mas kawinnya. Jadi kalau Tuan ke Bukit Jin, dari sini gua bekal ikan patin, kami silahkan sebentuk cincin dan buat informasi sekaligus mas kawin. Kalau penyuluh bulan yang terang cahaya, kalau begitu Tuhan jelaskan, senang juga dari hati saya. Alhamdulillah, buah duku dari Palembang, bekal orang pergi ke Meli, usaha ragu, usaha timbang, cincin kami selah tu emas asli. Kalau hendak membuat tajin, jangan lupa membeli berat. Kalau saya tengok kau punya cincin yang asli tapi tak bersuai. Banyak orang memasang belat, kayunya pula kayu gadai. Memang sengaja tak kami letak suat, takut nanti Pak Isnan ini gadai. Kalau hendak membeli spray dibeli di toko baju. Kalaulah Tuhan cakap hanya menggadai, tidak usah, jangan bimbang. Kami bukan orang tukang tipu. Beginilah Tuhan, ikan sepat saya akan nyumpul, masalah surat nanti menyusul. Jadi ketasik sudah, kebendang sudah, di saatnya jumpa telagu, mengisi sudah, meminang sudah. Terakhir kami datang nak ngantong belanja. Pekan bau kata bertuah, dilanda hujan air melimpah. Ini duit hantaran nak kami selah, semuanya berbentuk Rp7. Kalau Tuan nak tahu berapa jumlah, buka hitung satu ki, tanya dengan orang ki kanan sebelah. Oleh berwarna merah di sudut berjalan, saya timur
duit semuanya nampak berwarna merah. Betul. Katanya duit rupiah sebagai batu perbelanjaan dari perhelatan. Jalan-jalan di negeri Belitung tidak terlalu berjalan kaki. Kalau tuan sesuai menghitung alamat balik rombongan besok pagi. Jadi kalau cincin duit tadi kita umpama ke gajonya, betul lah pergi nih. Laju-laju perahu laju haluan menuju ke tengah selat. Ini dua tempat yang bahan-bahan baju. Nampaknya ini ada baju biasa, ini baju untuk baju adat. Buah kedondong si buah jambu masuk dan kuali terasa baik. Saya temu ni dua macam bahan potong baju. Betul. Macam upah jahit. Gitu. Memang sedap udang jahit. Makan orang sarapan pagi. Kalau masalah upah jahit itu buatlah sendiri. Sebab duit dah banyak kami kasih. Memanglah sedap pisang berangan. Dibawa orang dari Pelitung. Ini kami bawa ada nama tas tangan lengkap dengan selai kerudung. Buah sebelum masak dessert dekat dengan sang tempurung ada sebentuk parasut dan juga tas buat senang jalan ke rumah mentua. Alhamdulillah. Dari Mekah pergi ke Madinah dapat berziarah ke makam Rasulullah. Ini kami serahkan ada mukena, ada sejadah dipakai duri untuk menyembah Allah. Mudah-mudahan menjadi anak dan istri yang salehah. Banyak orang pergi ke Mekah nak menunaikan ibadah umrah. Saya terima di seperangkat alat ibadah. Semoga yang lain juga mendapat berkah. Alhamdulillah. Banyak orang seberang perai langsung pula ke Kuala Lumpur. Ini kami sudah ada namanya seperai untuk alas tempat tidur. Kalau hendak makan mempelam dia kacik-kacik masuk ke pinggan, saya terima dia kain pengalas tilap. Nanti dia pakai hanya musim hujan. Betul. Kalau musim panas melecur kulit badan. Memang sedap rasanya lempuk dibuat orang dari durian. Ini kami sudah pula ada 2 helai anduk pakai nanti pengelap badan. Banyak orang cek pelanduk pelari berlesah-lesah. Saya terima ni sepasang anduk sebagai pengelap nanti kalau dia basah. Iya, kalau kering yang pakai. Kalau hendak mancing syakap dan umpan dengan anak tenggiri, ini kami bawa pula seperangkat alat makeup. Oleh Andi Dwi nanti boleh lomo keliling pipi sampai ke ujung kaki. Kalau habis besok pergi sendiri sebab duit sebakul dah kami kasih. Anak dari duduk di tingkap, titik titik. Ya Tuhan. Ni saya timo ni 2 tempat alat makeup. Ya Tuhan. Supaya dia bersolid bertambah cantik. Alhamdulillah. Memang itu kami cari Tuhan. Banyak orang pergi ke sawah, pergi pagi, baliknya petang. Ini kami bawa sekeranjang buah, semuanya asli masak di Batang. Kalau kami boleh bertanya yang ini apa sebab namanya pisang? Ya. Pekanbaru Kota Betuah Tua Sakti Laksamana Negeri katanya di Pak Ning banyak musim buah. Kenapa sikit benar bawa kemari? Macam tak cukup dibagi-bagi kalau perlu bawa 1 lori. Oh begitu. Jalan-jalan di Pangkalan Batang nak mencari bunga seridet. Kalau ditanya ini sebab dia bunyi pisang, kena banyak di rumah pun. Itu Tuhan. Untuk kami, ini kami dari Pak Ning tahu nih apa sebab namanya pisang. Tuhan nak tahu? Saya beritahu ini ilmu nih. Sebab apa namanya pisang batang berlapis buah menyongsang. Batang dia berlapis-lapis. Biasa buah ujungnya ke bawah, ini buahnya ke atas menyongsang. Jadi batang berlapis-lapis, buah menyongsang-sang, pisang. Kalau Tuhan membeli ikan dibeli kembang selasih. Kalau sudah begitu Tuhan jelaskan, saya ucapkan ribuan terima kasih. Cuma begini kalau dapat Tuhan. Kalau Tuhan pergi ke Madinah, dapat berziarah ke Jabal Uhud, sudah kami silakan walaupun sedikit namanya buah, tapi sama-sama lah untuk bercuci mulut. Jadi jalan-jalan pematang sawah, banyak rumput jalan merata. Ini walaupun ini buah, sedikit buah pencuci mulut, tapi tetap begitu tak bisa dibagi rata. Pasal benarnya sikit. Gitu. Orang mana ramai kalau makan kecil pula orang kanan. Kalau tu simpan lah masuk ke bilik.
tinggi-tinggi si Gunung Daik, tinggi dari Gunung Kinabalu. Kalau dah kami serahkan dia nak dia tak balik kena kami bimbang bus. Jadi begini Tuan Isnani, nampaknya yang dah kami serahkan, yang kami bawa habis kami serahkan. Jadi kalau boleh kami nak bertanya, banyak orang ke Labuhan Tangga hendak masang luka, dah kami serahkan duit cincin pengiring antaran belanja, bila masanya kemanakan kita nak nikah. Jalan-jalan membeli permata dibeli rumah Pak Kadi. Ini kalau tuan tanya masalah akad nikah, selesai akad nikah langsunglah kita akad nikah. Selesai ini, selesai belanja ni. Langsung nikah. Artinya umpan turun ikan peraih. Tuan batu naik ikan. Artinya tak perlulah kita buat janji ya. Baiklah. Lepas datang pada jerami letak mari lipat bakul, sungguhlah senang di hati kami niat tercapai hajat terkabul. Mari mengukur kelapa puan, nak dibuat puding ciumai. Bersyukur kita kepada Tuhan, segala hajat nampaknya sudah tercapai. Harum baunya si bunga rampai, tabur mangi tengah halaman, kena hajat sudah tercapai. Sekali lagi kita berjabat tangan. Allahumma shalli ala Muhammad. Anak teluk menghalau mudik pergi mengeruk sebatang pau. Kalau ada elok bawa lah balik, tapi yang buruk dibuang jauh. Hilang bernama Putri Tujuh mengolah minyak andalan negeri. Kami menyusun dari 5 dengan Tuan Isnani jadi 10. Silap dan salah maaf diberi. Kalau ada jarum yang patah jangan letak di atas tingkap. Kalau ada kami pula kesalah mungkin jangan banyak cakap. Kalau ada jarum yang patah jangan masuk dalam botol. Kalau ada pula kami tersalah itu bukan betul-betul. Kalau ada jarum yang patah jangan letak atas meja. Kalaupun ada kami tersalah itu bukan kami sengaja. Kalau ada jarum yang patah yang lempar di atas tanah. Kalau ada pula kami tersalah jangan jadi fitnah. Kalau ada jarum yang patah yang letak di kain beripat. Kalau ada pula kami tersalah jangan pula dikeji, jangan diupat. Kalau ada jarum yang patah yang masuk dalam kocik. Kalau ada kami tersalah jangan ambil eji-eji. Kalau ada jarum yang patah tak dapat lagi menjahit baju. Kalau ada kami tersalah maafkan kami beribu-ribu. Kalau ada jarum yang patah tak dapat lagi menjahit kain. Kalau ada kami tersalah maafkan kami zahir dan batin. Kalau ada jarum yang patah memang begitulah nasib jarum selalu patah. Cukup sekian kejap lagi orang akan nikah. Lapangan terbang Lumai Sumedang Rampai, pesawat turun di pagi hari. Ini kami dari Pak Ning ada bawa bunga rampai, tanda kita sudah bersilaturahmi. Jalan-jalan di Tanjung Balai sehingga sekejap di Tanjung Batu membeli puncung. Ini saya timur tempunya rampai, tak dapat saya naik ke bawahnya berkucung. Betul. Pagi ini kepada Bapak Ibu di belakang. Udang pepai kirim ke jauh, seluruh diolah dari terasi, kemudian menggabung rampai daripada saya dan sekali dibuat tolong dibagi-bagi. Tapi sebelum dibagi, timbul tak penguasa laut, atau penguasa laut sebenarnya, atau penguasa laut. Kalau hendak mulai turun, jangan lupa kasih ketumbuh. Bunga rampaikan sampai terkena hidung, kali hidung besar bertambah lebar. Itu Alhamdulillah, kami timur bunga rampai Tuhan, cuma sikit saya nak tanya. Banyak orang menebang kayu tebang di pagi hari. Kami ini semuanya orang Melayu, tak tahu kami dengan terasi. Apa terasi itu? Banyak orang pergi meragi dibeli rumah pacan. Nih kalau nak tahu apa terasi, orang dia cakap di Belacan. Itu baru kami tahu kalau terasi itu Belacan. Ya awak selama di Belacan, dia tahu. Ini bagi itu gitu. Demikian Bapak Ibu, cincin tuan-tuan dan puan-puan yang dapat kami sampaikan. Kami yakin dan percaya dalam kami menyampaikan hajat maksud untuk tujuan. Banyak hal-hal yang buang berkenan di hati. Mungkin dalam bercakap tak sedap didengar, dalam bertingkah tak sedap dipandang. Maklumlah kami manusia biasa, berkata tutur, tak ada sungai tak ada sampah, tak ada kayu tak berbongkol, tak ada tebu tak beruas, tak ada lesung tak berdedak, tak ada gading tak letak, tak ada lautan tak berombak. Tak ada pula lesung tak berdedak, tak ada batu tak berdahak. Untuk itu sekali lagi kami mohon maaf dan kami padahi. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cincin adalah perempuan yang akan majelis yang mulia pada orang perempuan mengenai ibadah Allah dan acara telah terima selesai sudah akan kita lakukan acara prosik.